الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدًا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها، وعافية الأجسام وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك fansab. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, dengan dijadikan kita pada saat ini mengabdikan diri kepada Zat yang menciptakan kita, Allah Subhanahu wa taala, yang memberikan makan kepada kita, Allah Subhanahu wa taala yang memberikan minum kepada kita, Allah Subhanahu wa taala yang memberikan gaji kepada kita, Allah Subhanahu wa taala yang memberikan rizki kepada kita dengan pelantaraan makhluk-makhluk yang ada di dalam berputarnya roda kehidupan dunia. Hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala banyak memberikan kesempatan kepada kita untuk persiapan rumah masa depan. Kita di sini sementara, siapapun kita, semewah apapun rumah kita, kendaraan kita, sehebat apapun pekerjaan kita, sifatnya kontrak sementara. Apabila sudah selesai jabatan itu, waktu itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itulah hakikat siapa kita sebenarnya. Maka beruntung orang yang menjadikan fasilitas di dalam dunia yang Allah bukakan itu untuk menjadi tabungan akhirat, rumah masa depan yang kekal. Belum lagi Allah Subhanahu wa taala banyak membukakan kebaikan-kebaikan, di antaranya bulan-bulan yang istimewa yang kita dapatkan dari bulan Rajab yang lalu. Kemudian kita masuk sekarang bulan Sya'ban dan akan berjumpa dengan bulan Ramadan yang kita diajar untuk berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Senantiasa Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, Allah membukakan kehebatan kemuliaan pada bulan Ramadan, dan bulan Sya'ban ini adalah bulan yang bertetanggaan dengan bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan pertandingan. Sebelum bertanding maka didahului dengan pemanasan yang ada di dalam bulan Sya'ban. Maka hadirin, persiapan untuk masuk bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan pahala. Allah berikan keistimewaan yang luar biasa. Di antara keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan adalah pahala fardu, pahala sunnah dijadikan seperti pahala fardu di bulan Ramadan, dan pahala fardu dilipat gandakan menjadi 70 kali lipat. Belum lagi pahala-pahala lain yang Allah bukakan di bulan Ramadan. Namun ada orang-orang
yang di dalam bulan Ramadan dia tidak mendapatkan keuntungan yang didapatkan oleh orang yang telah mendapat keuntungan yang diberikan oleh Allah. Dia tidak mendapat rahmat, tidak mendapat kebaikan, tidak mendapat cahaya, tidak mendapat petunjuk. Siapa mereka? Di antaranya adalah orang yang aqun liwalideh, orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Maka perhatikan dosa yang terjadi apabila durhaka kepada orang tua, ini dosa besar. Bahkan dalam riwayat dikatakan setiap dosa mungkin Allah Subhanahu wa taala akhirkan siksaannya atau Allah maafkan sampai sekehendak Allah, kecuali dosa kepada orang tua. Maka Allah Subhanahu wa taala akan laksanakan di dunia sebelum di akhirat. Bahkan dalam riwayat dikatakan siapa orang yang berada di pagi atau sore hari Allah orang tuanya ridho kepadanya, maka Allah ridho kepadanya. Dan siapa orang yang berada di pagi atau sore hari orang tua murka kepadanya, maka Allah pun ikut murka kepadanya. Karena jelas Allah Subhanahu wa taala gandengkan untuk ibadah taat kepada Allah, menyembah kepada Allah, tidak melakukan syirik kepada Allah, dengan digandengkan dengan wabil walidaini ihsana wa anishkur li walidaik dan juga berbuat baik kepada kedua orang tua. Menyembah kepada Allah, tidak melakukan syirik kepada Allah, dan melakukan kebaikan kepada orang tua. Maka dari itu hadirin rahimakumullah, ini kedudukan orang tua istimewa, sehingga diriwayatkan ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam naik mimbar, tiba-tiba beliau mengatakan amin. Ditanya oleh sahabat, di antaranya jawaban itu adalah, datang kepadaku Jibril mengatakan siapa orang yang mendapatkan orang tuanya di masa tua kemudian tidak menyebabkan dia masuk sorga, anak itu masuk sorga, maka anak itu adalah anak yang dicampakkan dan dijauhkan oleh Allah. Itu Jibril yang berdoa. Kemudian yang mengaminkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan amin. Maka tidak ada untung-untungnya. Maka akan terlihat orang itu akan hancur. Kehidupan dunianya pun akan hancur, hartanya pun akan hancur, akan sial. Orang yang durhaka kepada orang tua, gersang kehidupannya, tidak mendapatkan kebahagiaan. Contoh yang Allah Subhanahu wa taala berikan kedudukan istimewa karena berbakti kepada orang tua adalah ada seorang di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, dia masuk Islam. Namun orang ini menulis surat, apakah aku harus datang menemui engkau wahai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, atau aku menjaga ibuku karena aku masih punya ibu yang aku urus di Yaman. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sahabat ini, orang ini, untuk tetap mengurus ibundanya. Padahal kalau beliau datang, beliau dapat satu makam besar, yaitu makam kedudukan sahabat. Beliau tidak disebut sahabat, beliau disebut tabi'in, mukhadram tabi'in. Karena beliau tidak jumpa kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi memang itu perintah beliau untuk tetap mengurus ibundanya. Maka jadilah beliau seorang ulama, seorang tabi'in yang hebat, yaitu Uwais Al-Qarani, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada Sayyidina Umar dan kepada Sayyidina Ali untuk minta doa kepadanya apabila berjumpa kepadanya. Hadirin rahimakumullah, kedudukan orang tua ini adalah kedudukan yang istimewa. Di dalam ketaatan kita ikut apa yang diperintah oleh orang tua, kecuali kalau memang itu kemaksiatan, kecuali kalau memang itu adalah satu pelanggaran. Maka la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah, tidak ada wajib taat kepada makhluk di dalam maksiat kepada Allah. Maka itu hadirin rahimakumullah, ambil kesempatan kita, kalau orang tua masih hidup, ambil kesempatan, minta maaf segera. Dan apabila orang tua kita meninggal dunia, bakti tidak terputus hanya sekedar dalam hidup. Bakti kepada orang tua terus walau beliau sudah meninggal dunia. Sambungkan keluarga, sambungkan kerabatnya, sahabat-sahabatnya.
sedekah untuk beliau, niat untuk orang tua. Apa yang kita lakukan niat untuk orang tua, karena kita adalah hasil saham kebaikan dari orang tua. Apa yang dilakukan oleh anak, maka orang tua pun mendapat bagian saham kebaikan. Begitu juga untuk para guru-guru. Di antaranya hadirin yang kebiasaan ulama kita tetapkan di dalam bulan seperti ini, bulan Rawah namanya, adalah bulan juga kita biasa berziarah ke makam orang tua kita, khususnya hari Jumat, karena ada riwayat Allah Subhanahu wa ta'ala mengembalikan roh kepada kubur-kuburnya, maka mereka tahu siapa di antara keluarganya yang datang. Apabila keluarganya datang duduk tambah lama, mereka pun tambah gembira. Makanya dari ulama kita dahulu mengajarkan kita ziarah ke makam orang-orang tua kita, khususnya masuk ke dalam menjelang bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala tanamkan dalam hati kita bakti kepada orang tua. Senantiasa kita mendapat kebaikan daripada keberkahan orang tua, dipanjangkan umur kita, sehat afiat, dan dijadikan kita orang-orang yang beradab, orang-orang yang santun, orang-orang yang berakhlak kepada orang-orang tua dan juga kepada orang tua kita semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala panjangkan umur kita semua, orang-orang tua kita yang ada di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dijumpakan kita dalam bulan Ramadan dalam kebaikan, keridhaan, dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, wallahu Subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi ahdal muhtadun, bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu wasamil alim fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.